Öncelikle herkese merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda karşınızdayım. Sizler için Engin Akyürek ve Demet Özdemir çiftinden güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Birbirine yakışan ikili Adım Faraha'da diziyle başarıya ulaştı. Şimdi de yeni dizilerde oyunculuğa devam eden çiftlerin güzel görüntülerini buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.